Hello aro welcome sob manu etu video te. Aji town hall te ahina ase, Dimapur town hall te, supermarket area te. Aji yate aha toh peaceful awareness program te attend kuribole aha la ase. Ami khan etia bi program chuli ase, but still ami khan la Nagaland te ami khan sob jani ase, etu first time incident nohoi. Etu incident toh hoi thakina aha la ase. Ami khan sob jani ase, 3 weeks ago etu incident toh Dimapur te bi, sorry, Kohima te bi hoise, but still etu incident la case bi khotom hua nai, aro Dimapur te etu case, etu incident toh olai ase. Toh etu para ami khan kiman tak etu kobo pare, maiki khan kiman safe ase Nagaland te maiki khan? Etia saise koile toh Nagaland te maiki khan toh ekiba bi safe nai. Kile koi ase koile niju la ghor te thaka bacha khan loti ena hoi ase. Aro etu nohoi na, ami khan etia sabi, 68 years old, etu ekta senior citizen ase. Etu senior citizen toh ami khan la society te koile ekta bhal example set kuribole ase. Nohoile bi etu senior citizen ami khan 60 and above hoile ami khan senior citizen koi, which means ami khan takhan te ekdam respectively takhan te ena senior citizen koi. Etu khan toh ki ase, ami khan la guidance ekta nishina ase, ami khan te rasta dekhabole nishina ase. Nohoile etu khan nishina para ami khan la opor te, ami khan la minors bacha khan la opor te, ami khan la maiki khan la opor te enika letera kam kuri ase. Etu ami khan la Nagaland sob manu khan he thappar mara nishina ase. Etu ekjon nohoi, tinjon para. Etu aji bi ami khan la system te, ami khan la society te strong ekta changes ana nai koise koile, etu crime toh rukhibole nohoi. Etu crime aji la hi nohoi. Etu crime hua toh Nagaland te hodai hoina ahi ase, hodai sal etu crime toh increase hoi hoina jai ase. Nohoise koile Nagaland te bishi bhag ena la cases toh bithor bithor te settle kuri loi. Etu para ena settle kura para bi ena la crime te encouragement kura ena dikhi ase. Etu para ena la crime hoise, ena la incident hoise koile, etu la opor te voice raise kuribole bhoi nokuribi, ami khan maiki khan aro bacha khan aro parents khan bi etu nabhabibi, apni khan etu FIR kurise, nohoile etu opor te complain kurise koile apni la naam biya hobo, etu nabhabibi. Nohoise koina apni khan etu la bhoi para settlement kuri loise koile toh etu apni khan ami khan la society te ena la crime te encourage kura nishina ase. Aro etu cheez enai hoina jaise koile ketia bi rukhibole nohoi. Aro etu incident toh aji ami khan ena hoise, ami khan yate justice karne jama hoise, etu kuntu sister te justice bi pai jabo pare. But the thing is, bishi dangor question toh etu ase, ami khan Nagaland government aro nohoile ami khan la society te dangor changes aro dangor ekta rules implement kura nai koise koile justice napa pa toh same ase. Ami khan la government aro ami khan la society te dangor changes ana nai, ami khan justice pai nai. Ketia ami khan government para dangor step ekta lobo, ami khan la maiki khan la safe and safety te loina, aro ami khan la society maiki khan la safe and safety te loina dangor ekta changes loise, jetia ami khan justice pabo. Ami khan ketia bi etu justice paise kobo naparibo. Yate ami khan etu sister te justice pa pichete aro nohobo, etu la guarantee nai. Kile koise koile government para etu opor te strictly ekta law nohoile system te change nohoile law ekta implement kura nai koise koile toh ami khan ketia bi justice napabo. Etu ase ami khan yate ahise peaceful awareness program attend kuribole. Aro moi la through la video para emani kobole mon ase, ami khan bacha khan lote, especially maiki aro bacha la opor te ena la crime hua time te chup nobohibi, nijor la awaz uthabole janibi, aro compromise kura toh kurai nokuribi. Etu bi dangor crime ekta ase. Etu khan para ami khan society te enia la crime kuribole encourage kura nishina ase. Anyway, thank you so much. Kun bi moi la video sai ase, morom para support kuribi aro moi la channel te subscribe kuribi. Thank you.